Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Oras madihita saluhut na manginang. Selamat hari Minggu. Ada orang so masuk kita tu parminggota parjolo mahita martangyang nahohom. Amen. Iminggu sadarion rap dohot sandok hurian ni portibion tapatu pado parningotan tiki panopaon ni langit dohot tanoon rodi sude isina omma padu halihon di huriat ta HKBP marningot panopaon ni debata di langit dohot tanoon marhite parningotanon naing malam tugu hapor siyaut tatu debata na manopalangi dohot tanoon rodi sude isina tung masay denggan dang marpasohotan pangormotion nahu mangaleon denggan basana tunasa na mangolu di portibion di baheni tamasitu tu do tapasaha puji-pujian dot hamolateon ni rohata holan tu debata disadok HKBP laos tabae Minggu 22 September 2024 gabe Minggu Ekologi lau paingotok kita di pajauon ulaon nang tanggung jawab soon halak na porsea
Lau pauli-ulihon hasadaon ni nasa natinoppa. Dada holan sihatan sabing yanggo ekologi i di huriatta KBP. Alai kontekstado ekologi i lau marhuria, marteologi, marhadaulaton di bagasan nguluta. Jala dada holan inganan hanguluatta do yanggo pertibion. Alai bagas ni batadoi. Inganan parsobot tu de bata. Uhut manangihon hatana, doho makanguluhon holong ni rohana. Padohan mar spiritualitas ekologis na marlapatan may mangatusi jala makaporsyay. Today akan natinoppa dapotan haluaon jala di pay baru di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Alani tapuji madebata marhita narapita marede di bagasan spiritualitas ekologis. Na mangolo do ruas ni HKBP di bagasan partikian nuaing di hasesega ni natinopana mapakorhon tungolo ni sude natinoppa na ditoppa di bata. Alani natorjodo hita asapay baru diri jala parsidohot paturehon hasadaon ni natinoppa di bagasan roha oikomenis alani i marede mahita.
goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Tungnalan si tutudo akka jada-jadianmu ali Jehovah. Saluhut nai di pauliho marhite-hite hapistaran. Tunggok jadi-jadianmu do tanoon. Molor tongos hotodim. Tartop pamanasida. Jala di pai baru hodo rupani tanoon. Haleluya. Yang mahita. Puji-pujian dohot hasangapon mariho ale Tuhan debata di bagasan Tuhan Yesus. Sundenggad do saluhut jadi-jadian ni tangammi. Di bagasan holong dohot habisukon. Diramoti jala di parmuduho saluhut natinopami. Di bagasan Yesus Kristus. Ditoppa jala di paluaho dohami. Di bagasan ton di perbadia. Upakilalaho kami pangaromotionmu. Mulak ratado asini roham. Jaladang marpasohotan denggan ni basam. Rap dohot nasa natinopami. Pupuji hami maho ale debata ama. Anak dot on di perbadia. Dohot sude akan naporsea di portibion. Upes tahun hami matiki panopamu di langit. Tano dohot nasa isina. Di bagasan permingguon. Minggu o kologion, pasuang maguguni tanoon, ala nang sega pakorhon hamakuson ni torop jolma. Say bahay mahami salut na, gabe jolma na baru, marhite to di perbadia. Amen. Hamu mapati ni debata di minggu sedarion ima nanienet sian konfesi HKP tahun 1996 bidu 5 taringot tu lingkungan hidup taha porsiai jala taha tidak kodo itoppa debata do jolma nang inganan parmianan dot inganan pangulon na di portibion ibana do napuna sude na mga lehon hanguluan tu sude na tinoppanay inganan pangulaon ni jolmay madarat laut dot hajak kajang ilehon debatado huaso tu jolmay lau paulihon portibion di bagasan tanggung jawab nagok ulaon ni Jesus Kristus do paluahon jolmay nasa natinopay songoni portibion sadiri marhiteon taha tidak kudo tanggung jawab ni jolma panguluhon sude natinoppan ni debata asaboy ibana mangula ipas dohot marsonang taalo do akka usaha na manega lingkungan marhite na manutungi dohot manabayhaw itobak manang harangan taalo do akka usaha na manglitohi aik dohot awang-awang nang aik panirisan na marisi rasun sian akka pabrik marhite so mga turehon halalaw ni aik panirisani pola tahe manegay aik sinumon suang soni taalo do akka pencemaran udara
na manegay parosaan ni Jolma. Isido sahat na atong rap mangidugugo mahita siyan Tuhan di bata la mangulahon na hobar tupati inay. Ale Tuhan di bata say pargugoy mahami mangulahon na hobar tupati mi. Amen. Dosata martang yang mahita. Ale Tuhan di bata manami si topa saluhut. Sundeng gaddo di topa ho saluhut na. Ala ida ma. Nunga mangay betano natin opami. Kok hasesega gabetur. Mahiyang dang berata. Wakon hami ma hasalan nami tu adopanmu. Alay husegay hami do natin opami. Ala hagidjangon ni roha. Dohot hamok kuson nami. Asimaroham ale Tuhan, say sesama na sa hasalan nami, maradopon akan na tinopami. Ama nami perdenggan basa, di bagasan holongmu dito pahodo kami, sa gobar dohoto. Diloko huaso tu kami, lau mangula uhut majagahon na tinopami, songon sikatmu. Lausian nani ulami gabe dileho ko di hami pasu-pasu tungolu si ganupari. Alay nung nga dirajay hamok kusok kami. Gabe husegay hami marhita kekerasan tutano nang natinopami na asing. Asa haru mangomo jala mamora hami. Wakon hami ma hasalan nami langgus do hami ditanggung jawab majagahon natinopami. Asimaroham di ami ale Tuhan, say sesama na sa dosa nami, maradopon akan na tinopami. Ale Tuhan di bata, para topat hami nang gabi maoto do hami, alani hamok kuson, dot kekerasan tu natin opami, mangulu do hami nuang diak kagok ni sahid, nalam martaba-taba, kuboto hami do, sialani akka parsehitoni, ima ala manegay tano dohot akka suaswanan, mabolokon akka na kotor, nang dohot bagas joromipe, puro tahi hami. Marhite na mabolokon akka na kotor disi. Uparatopot hami, si pata olo dolosoro nami manuan, hut pagunang-gudak pon hau, ubayin dalam mohop jala mahiyang portibion. Asimaroham di hami ale Tuhan, say sesama na sa dosa nami, maradopon akan na tinopami. Ale Tuhan de bata,
disuruh hodo kami marbarita nauli nasihat Tuhan Yesus Kristus tu nasa natinoppa alay jojo warsay kami akka natinoppa mi marhite na husagay kami tobak laut dohot langit nagabi inganan ni nasa natinoppa mi. Asi maroham dihami ale Tuhan, saya sesa manasa dosa nami, maradopon akan natinopami. Baga-baga ni debata taringo tu hasisan ni dosa. Ay danga dong ibarni tung saluhut do na sida merdosa, jaladang dapot pujion di debata na sida. Gabi diputori do na sida, dalan basa-basa binahin ni asin ni rohana, hinorhon ni panubusion na dibagasan Kristus Yesus. Ibana do dipadiri debata, bain habang sa parasian, marhite siyan haporsyaon di mudarna, asangapon madidebata na digijang. Amen. Jaha mahatani debata turpuk epistel diari mingguon natar surat di Yohanes pasal tolu ayat 10 tolu rodi ayat 10 lalu. Danga dong nama naik tu banua gijang ia sonang tua ti sian banua gijang ima anak ni jolmai na di banua gijang ihian. Jadi songon naum pinati boni si Musa uloki di halongonan Asada. Ay songonod do holong ni rohani debata di Portibion pola do anak na nasasaday di lehon asaw nang mago ganup na porsia di ibana asa hangoluan na salingileng na di ibana. Aidang na disuruh debata anak nai tu Portibion, asa uhuman na naing palwaon na Portibion tahe, umbahen na disuruh. Dang si uhuman na porsia di ibana alay anggon na so porsiai nung ngahon na uhum ala so porsia ibana digoar ni anak sasara ni debata ido sahat na martua do akan na tumangihon hatan debata jala na upiopsa. Amen. Tuhan ku
porsiautai tongon nahin ati dakon ni dongata sa porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au persea di debata Jehovah ido ama parkukuna suatu dosan na tumapalangi dohot tanong au persea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe siat on di perbadia adorang suabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di pangunghuman ni Silatus na mati tarpajan do ibana di hapinar silang na tua tu banun turu ang mo uriar patuluhon na manay tu suru lau hundul tu siam ni debata Jehovah amanay parguguna suatu dosani isi maibana mas pula suku tu tanon manguhumi halak na mangulu do na mate au persia di tod di perbadia jaladong sadahuria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasani dosa dohot dihatai na mandog mula mangulu do suku daging ni halak nang mate dohot dianguluan na sorasuda amen.
KBG Matikting Diuriatta HKBP Rawamangun Minggu 22 September 2024. Pertamiangan Week Rabu 25 September 2024. Tada Week Rawamangun Tolu Week Rawamangun Opat. Perhubungan di bagas ni keluarga Ujur S. Hutapea Boru Silitonga, Jalan Layur Blok D nomor 30 Rawamangun, Jakarta Timur. Tempat pertangyangan di ruang Lukas HKBP Rawamangun. 2. Week Kayu Jati Sunan Giri di bagas ni keluarga Bosar Panjaitan SH Boru Sitompul, Jalan Pulau Natuna Sada nomor 64 Aren Jaya Bekasi Timur. Tempat pertamiangan tempat pertamiangan ruang Timoteus HKBP Rawamangun. Tolu Week Penggilingan di bagas ni keluarga Agustin Lumban Gaul SH Rumata Boru Hutauruk, Perum Pulau Gebang Kirana Blok L9 nomor 10 Pulau Gebang, Jakarta Timur. Kamis 26 September 2024. Tada Week Balap Sepeda di bagas ni keluarga R. Manurung Boru Sormin, Jalan Kayu Jati 5 RT 03 RW 05. 2. Week Pulau Mas Kampung Baru di bagas ni keluarga Situa Sahat Pakpahan Boru Huta Barat, Jalan Bunga Rampai 6 nomor 76 Klender. Tempat pertamiangan ruang Timoteus HKBP Rawamangun. Tolu Week Kayu Putih Kapling Polri di bagas ni keluarga Nyonya Tambunan Boru Marbun, Jalan Kayu Putih nomor 33 D, Jakarta Timur. Pertangyangan keluarga Parhalado. Selasa 24 September 2024 masuk pukul 10 WIB di Patupado pertangyangan keluarga Parhalado di gereja. Sude Parhalado dohot keluarga Asaro madohoti pertamiangan ini. Pesta Gotilon. Obar tu Pesta Gotilon HKBP Rawamangun marhite tikting on diudang sude ruas ni Huriatta na memiliki UMKM asa parsidohot di acara bazar UMKM na pinatupa di hari Minggu Sadarion tanggal 22 September 2024. Dohot hari Minggu tanggal 29 September 2024. Panitia Holan Parade 15 tenan ala ni itu ruas nomor minat asa mendaftar tu panitia ima situa bistok batubara dohot situa sahat pakpahan. Biaya pertenan ima 300.000 per hari kalau ditransfer tu rekening panitia. Jadwal permingguan di Pesta Gotilon Minggu 6 Oktober 2024 ima pukul 6 manogot permingguan berbahasa Batak di gereja. Pukul 8 WIB permingguan sekolah minggu di gereja digabung. Pukul 8 WIB permingguan berbahasa Batak di Gedung Maria Convention Hall pas di Pesta Gotilon. Pukul 10 siang WIB permingguan berbahasa Indonesia di gereja HKBP Rawamangun. Kunjungan Kor Ina Gloria Minggu Sadarion 22 September 2024 ima Gloria HKBP Rawamangun patupa kunjungan tu HKBP Philadelphia Resort Duren Jaya niuluhon ni Pendeta Bernard Pangaribuan MTH jala patu BG ed puji-pujian marhitekor di permingguan jam sia WIB. Paduan Suara Anugerah Melkoir Minggu Sadarion 22 September 2024 di permingguan jam 10 Rodo Korsian Anugerah Melkoir HKBP Menteng Jakarta
jala pabegehon ende puji-pujian marhite kor. Bulan musik HKBP Rawamangun. Sian ias niroha kudak hamido sude ruas ni HKBP Rawamangun patupa bulan musik budaya di HKBP Rawamangun di patupa di bulan Oktober tahun 2024. Tanggal 6 Oktober 2024 nuansa etnis Sunda. Tanggal 10 Oktober 2024 nuansa etnis Jawa. Bulan tanggal 20 Oktober 2024 nuansa etnis Toraja. Tanggal 27 Oktober 2024 nuansa etnis Batak. Bude ruas ni Buriata asa Parsidohot berpartisipasi imam memakai busana manang atribut hobar tu tema di grup minggu. Malam pujian indahnya Kidung Nusantara tapatupa di hari Sabtu tanggal 10 sia Oktober 2024 pukul 10 sia WIB 2000 HP 20 di Gereja HKBP Rawamangun. Informasi Boymat hubungi panitia Rap Mahita memuji debata Makite SD Puji-pujian Lasmiroha. Ibadah gabungan SPH Jumat 27 September 2024 di Patupa Huriat Tado ibadah gabungan seksi perempuan Huria di Taman Mini Indonesia Indah Borhat Sian Gereja pukul pitu WIB ni uluhon ni Padita Resort Pendeta Bandar Siburian MTH Today anggota seksi perempuan Huria asa Madohoti Ulauni. Kunjungan Kor Wik Kampung Ambon Minggu Sadarion 22 September 2024 Kor Wik Kampung Ambon HKBP Rawamangun mengadakan kunjungan rohani ke Gereja HKBP Resort Pertangan Pasar Minggu dan mempersembahkan puji-pujian Kor pada ibadah pukul 10 WIB. Parheheon Ama HKBP Rawamangun. Panitia Parheheon Ama mengundang Dude Ama HKBP Rawamangun na adong di WIK manang di lingkungan HKBP Rawamangun laho madohoti Parheheon HKBP Rawamangun 2024. 5 perlombaan sada, catur, 2 tenis meja, 3 badminton. Ama HKBP Rawamangun diundang jalan mendaftar matu perlombaan ini. Informasi lengkap Boyma di Jaha di Harotas Tikting Manak Tikting Digital HKBP Rawamangun. Komisi Beasiswa HKBP Rawamangun. Sabtu 28 September 2024 pukul 10.06 sampai dengan 10 WIB maringanan di gereja di Patupado Pasahaton beasiswa tu ni ruas ni HKBP na berhak majalo ima SD SMP SMA dohot perguruan tinggi akan majalo beasiswa asaro madohot naturasna manang wali. Efisiensi penggunaan kertas warta jemaat. Obar tu program kerja dot anggaran HKBP Rawamangun tahun 2024 ima efisiensi penggunaan harotas. Tarencana hodo mulai bulan September 2024 pencetakan harotas tikting tahurangi ma. Tikting Boyma di-download di aplikasi HKBP Rawamangun. Bunguan perempuan Akumene inklusif Expo pameran UMKM kuliner. Dalam rangka Tahun Ekumene Inklusif HKBP Listrik Walu Jakarta mengadakan PPD Ekumene Inklusif Expo pameran UMKM dan kuliner
seksi perempuan Huria HKBP Rawamangun mengikuti lomba Tutek Back diadakan oleh PPD Distrik 8 HKBP yang diikuti oleh 47 tim peserta. 2 tim seksi perempuan Huria mendapat juara 2 dan juara 3. Ruas Nataba Minggu Sadarion Tajalo do gabe ruas Nataba Ima Markus Yahan Heti Boru Silitonga Rab dohot tolu halak dia nakon nasida Rosian HKBP Lobu Siregar Resort Pohan Hubang Habis Saran. Alamat Jalan Skip ujung RT 00606 Hutan Kayu Selatan Jakarta Timur. Wik Hutan Kayu Kayu Manis. Jongjong Mahamu. Tikting Neng Merbagas. Tik Perjolo Naing Majalo Pamasu-masuon Perbagas Soma Beni Iam Petra Holong Sirait. Ruas ni HKBP Rawamangun Wik Penggilingan. Anak ni Amata William H. Sirait Nahinan. Tubuh ni Inata Emmi Rosida Borusitorus. Dot Orwana Krisnawati Borusilitonga. Ruas ni HKBP Rawamangun Tegalan. Boru ni Amata Oster Salvador Silitonga. Tubuh ni Inata Marni Borusi Majuntak. Pamasu-masuon hari Sabtu 5 Oktober 2024 pukul siawib di gereja HKBP Rawamangun. Tuhat tama nama masu-masu Parsaripion Nasida gabe Parsaripion Nadenggan di tonga-tonga ni Tuhatta Tarlumobi di tonga-tonga ni Tuhatta. Pilihan tahun memasuki minggu petuluhon bulan September 2024 on ruas na mangaleon pilihan tahun torokna 770 kakak manang 27,3%. Sian jumlah kakak 2.722 kakak. 5 miliar 544 juta 800.765 manang 50,8%. Sian anggaran 1 miliar. Pilihan tahun ima haroro ni hepeng ni huria lau danai sude akka program dot anggaran ni huria. Sude ruas ni huria ta asa dipasaha ma pilihan tahun marhita ditransfer tu rekening ni huria manang langsung tu bendara huria. Jala boy do dipasaha tu situa wikna asa boy mardala sude do dengan aka program ni huriata. Namoding. Nah di hari Minggu 15 September 2024 nunga jumolomordik sahala ina Minardia Borusi Hombing umur 60 tahun tinading ni amata sanggam sinaga nahinan. Alamat Jalan Kayu Jati 5 nomor 30 RT 004 005 Rawamangun Jakarta Timur. Wik balap sepeda. Kemudian hari Selasa 17 September 2024 di TPU Pondok Kelapa Jakarta Timur. Tuhama na mangalehon gogo dohot pangapuliot tu keluarga dan ditinggalhon. Pilihan dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naong pinaradi ni huriata. Di pasu-pasu de batama akka berita masa dohot ulaon akka sipatu pauta bahen sangap ni guarra. Songonima tikting di huriata minggu sadarion. Moliate.
Shalom. Pertama-tama kami dari Paduan Suara Anugerah Mel Choir HKBP Menteng mengucapkan banyak terima kasih kepada Amang Pendeta Resort, Pendeta Fungsional, dan seluruh Parlado dan Jemaat HKBP Resort Rawamangun. Pada ibadah minggu pagi ini, kami Paduan Suara Anugerah Mel Choir HKBP Menteng turut serta dalam beribadah dengan Jemaat HKBP Rawamangun untuk mempererat tali persaudaraan sekaligus membawakan 2 lagu puji-pujian yang akan kami bawakan nanti. Kami akan mengadakan konser KUR pada hari Sabtu tanggal 5 Oktober 2024 yang bertempat di Gereja Toraja, Kelapa Gading, dan dimulai pukul 19.00 WIB. Di dalam konser ini kami mempersembahkan lagu-lagu yang akan kami bawakan dalam Festival International Choir Busan Korea Selatan pada tanggal 23 sampai dengan 27 Oktober 2024 nanti. Dalam konser kami ini, kami juga mengundang Paduan Suara anak dari HKBP Rawamangun yang mana sebagai bintang tamu dalam acara konser kami ini. Kami tahu beberapa waktu bulan yang lalu Paduan Suara anak HKBP Rawamangun menjadi juara 1 dalam festival KUR anak-anak se-HKBP di DKI Jakarta. Dan di dalam anggota kami ini juga ada satu dari anggota jalan HKBP Rawamangun, yaitu saudara Riki Manalu yang sebagai konduktor dari Paduan Suara anak-anak HKBP Rawamangun. Bersama ini kami mengundang Amang, Inang, dan seluruh Naposo untuk hadir dalam acara konser kami ini. Kami nanti akan membuka booth setelah ibadah pagi ini selesai di luar sana dan akan menjual tiket untuk konser kami. Songonima pengantar Sian Hami Paduan Suara Anugerah Mel Choir Mauleate Horas Sintua Michael Hutagal Urusito Morang.
dameni di batana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Priani Tuhata namarpungu di bagasan tikion barita nauli nasaha tuhita di mingguta sadarion minggu pasapulu pituhon dung Trinitatis laos di paubuk huriat tado ima HKBP songon minggu ekologi laho merayakan penciptaan Tuhan pada mulanya marhite-hite season of creation alanido amang dohot inang barita nauli nasahatu hita di minggu tasadarion nieneddo sian pesalmen 104 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat tolu dungi diuduti manon ayat 10 tolu sahat rodi ayat 24 songonomma didok disi takasma tapayhut-ihut. Puji ma Jehovah ale tondiku nabolon situtudoho ale Jehovah debataku marpahean hasangapon dohot hamuliaon doho hati uron dialiton ibana hiraulos ibana pahebakon akalangit songon ribbe-ribbe ibana manggulang-gulangi diaka aek bilutna pergijang huretana do dibahen aka obuni mardaladalan do ibana di atas habong ni alogo ayat 10 tolu rodi 24 ibana pasobur akka dolok sian akka bilutna pargijangi sian parbuen yaka jadi-jadian mudo butong tanoon ibana patubuhon duhut-duhut dipinahan dohot ikau rata bahen parulian ni colma laho paruarhon roti sian tanoon rodi anggur napalas rohani colma nagali asa marmiak bohina lobi sian nahonamiak doho roti na manukol rohani colma nagali butongan maakahau ni Jehovah akahau ares ni Libanon akka na sinuan nai disima marasari akapidong siborutasiki na marjabuhon hautusam akabadu do napunadolok akanatiboy haporusan yaka atwasudo akadolok batu ibana mabahen bulan pajujuran tiki diboto mataniari do hasudutanna hodo mabaen haholomon jadi tubuh maborngin disima gumamang saluhut binatang harangan singa nabajar akan patungaor mangido si soroonna jala mangelului sian debata si panganon nasida bisar mataniari mangisurut manasida laho manggopang tubagasan liang nasida ruar majolmai tumopot ulaonna na pinuhutanna rasi rasa bot ari tungnalan situtudo akka jadi-jadianmu ale Jehovah saluhut nai di pauliho marhite-hite hapistaran tunggok jadi-jadian mudo tanoon ido sahat ni turpukta hurian itu hatta namarpungu di bagasan tikion
molo disukun tuhita amang dohot inang. Heado tahalongakon ima na adong di bagasan pamatang taon. Manang nadohonon ma, apakah kita pernah kagum akan tubuh kita dengan segala organ-organ yang ada di dalamnya? Manang nataitong doi amang doi inang sesuatu hal yang biasa-biasa saja. Bahkan bui do colmai tidak puas dengan pemberian Tuhan dengan seluruh anggota tubuh yang ada di dalam dirinya. Dan puas ibana di pemberian di debata, na adong di bagasan dirina, na adong di bagasan pamatang nai. Iduban na adong maddo. At sugeri holan di panakoko o di Tuhan. Ima igukon setebia mangdo inang pasti baga duau ninna. Ay hurang uli do hubere ngau. HP halakan uli. Hurang gating do hurasa au. HP huida masyanu matce gating. Adong do musay madok amang do inang at sugeri rakuliton botar. Ratabado ulina. Ditaba mungkin rambutku lurus tidak keriting, tambah cantik. Alai ima taida amang dohot inang kompensasi ketidakpuasan manusia. Na lurus sobukna dipakariting, na kariting di rebonding. Na botar kulitna di bayan birong majomur eksotis donin na sonari. Habe na birongi naing botar. Semua menunjukkan ketidakpuasan. Heado tabayakon amang dohot inang sada halongangan di dalam tubuh kita ini marhite jutaan saraf yang sangat-sangat halus yang tersusun rapi di bagasan pamatang tahun, dengan otot-otot yang tersusun rapi dan organ-organ tubuh yang tersusun rapi dengan segala fungsinya masing-masing. Sotung dotaetong ihal na biasa. Ay holan saotik pelari sarapi dang di tempatna alias terkilir soina mahatcitna. Ya. Apalagi zaman sonari gudeng sarat terjepit ninna. Hape na julu hamurate opung boro opung dolu seha sarat terjepit ditiki zaman muna posona julu. Sonari posodo pe nga sarat terjepit. Ya. 30 tahun do penga sarat terjepit ninna sahidna, tidak bisa bergerak, tidak bisa beraktivitas. Dang boy mangulahon akka ulaonna. Apakah kita pernah melihat itu adalah suatu halongangan nih di bagasan ngoluta? Jala isi do namanopai amang dohot inang. Isedo menyusun urat-urat sarapi pamatang tanah luar biasa. Sotong tae tong amang do inang alani hamalokku do majaga hahi pasokku. Iban na sehat tau boy bergerak kau sahatu umur 20 tahun inna akka opung doli opung boru lansiaon. Tapi Tuhan yang menyusun itu. Debatado nama nopai menempatkannya di tempat yang pas, posisi yang pas.
Idoban na boy hamu amang do inang bergerak, mardalan, mangula ulamo, rohamu tu garejaon. Alanido amang dohot inang ahado na tapatupa di halongangani. Na pinatupa ni debata di pamatang taon. Asa ido na tinagihon ni parpesalmen di bagasan turpuk jamita sadarion. Asa tatiru ibana makalongakon panopaon ni debata di bagasan ngoluta, di bagasan ngolu ni parpesalmeni. Jalaido na parjolo taida sian turpukon makalongakon pabahena ni debata na manopa saluhut. Dinani ida ni parpesalmen panopao ni debata. Dinajongjong ibana di topi ni laut. Hiadora hita songoni hati amang do inang. Naik kapal hita mungkin ya, kapal laut. Jongjong hita digeladat ni kapali. Taida haulion na tinopan ni debata sian lauti. Songonima parpesalmen dison di paida-ida ibana sude akan atinopan ni debata imana adong di bagasan lauti marhiti na jongjong ibana di topi ni lauti. Di parhatutu ibana do tungso adong do habisuon ni colma dia pe. Tungso adong do hamalon ni colma dia pe. Naboy manoppa songoni. Alay marhite hapistaran ni debata. Boy tartopa saluhut nai. Ido didok dia duplo patur putai naking amang do inang. Didok disi tungnalan situ tudo akka jadi-jadianmu ale cahoba. Saluhut nai di pauliho marhite-hite hapistaran tunggok jadi-jadian mudo tanoon. Asalos ido di suarahon mingguta sadarion habal gaon ni cahoba di bagasan sudi na tinopana. Kebesaran Allah dalam seluruh ciptaannya yang tidak bisa dilakukan, diperbuat oleh manusia. Sesanggih apapun teknologi, sepintar apapun parbinotoan ni colmai, dang boy colmai manoppa na suadong hian gabe adong. Manusia hanya bisa menciptakan dari materi yang sudah ada, merakit materi yang sudah ada menjadi suatu benda. Tapi Allah menjadikan sesuatu dari yang tidak ada menjadi ada. Asa disido naking amang dohot inang marhite sian saluhut akan atinopan ni debata disima debata patadahon dirina tu portibion tu saluhut colma jalaima na ginawaran na molotaingot amang do inang ditiki marguru malua hita satabita amang do inang imaguarna Allah menyatakan dirinya dalam pernyataan umum melalui ciptaannya. Jala adung dope na paduahon Allah menyatakan dirinya melalui pernyataan khusus melalui Yahamai, melalui Yesus Kristus anak ni debata nang rotu tonga-tonga ni portibion mabuan haluaon tu saluhut colma. Ido epistel tanakanin sian Yohanes tolu nang tajahan naking amang do inang sian naik 10 tolu sahat rodi ayat 10 lalui. Asa disido taida naking adong debata. Disido taida naking habal gaon ni debata. Jala disima hita makatidakon ima hasokalon ni debata manopa saluhutna. Alania mang dohot inang. Mololau hamu berwisata. Lau hamu tu puncak. Lau hamu tu bona pasugin. Lau hamu marhite na marnida akka natinopa ni debata akka sungai akka laut dohot akka duluk-duluk.
songon naking ate neng merdelani sesi paropuan do ya sesi paropuan sotung saha disian nok kamu di dahamu haulion nati nopani di bata alia haduna parjulo amang do inang marsilpi jo marsilpi marpoto jo hita marpoto ini bagus alamnya ya maceuli cantik pesona alamnya marpoto jo hita alay dang adong haruar sien bagasan roha parbagasan madok ulinai natinopani dewata jalan apa duahon ahado neng dohonon niturpukon amang dohot inang debata do marmudu natinopanai di parade jaho bado narikot dinasa natinopanai asa unang adong asa adong hanguluan na dang adong nanggosada na aturaparon ido taida naking dia 10 tolu sahat rodi ayat 10 elu terputai ibana pabosur akadolok sian akka bilutna pargijang sian parbuen yakka jadi-jadianmu ibana pau patubuhon duhut ni pinahan dohot ikau rata bahen parulian ni colma laho parwarhon roti sian tanoi rodi anggur na palas roha ni colma nagali asa marmiak pohina lobi sian nahona miak dohok roti na manukol roha ni colma nagali butongan ma akahau ni cahowa akahau ares Libanon akka nasinuan nai disima marasari kapidong si boru tasik na marjabuhon hautusam akabedu na punadulok akka natiboy haporusan yakka atuasu do akka duluk batu disarihon debatado garipidong namar tonga-tonga ni langit disarihon debata apalagi mahita jolma na tinopan ni debata tumiru rupana sumantu pangalahona imago dei jala berbeda sian akan natinopan na asing dilehon debatado tuhita todi dilehon debatado tuhita akal dan pikiran asa marhite akal dan pikiran nih dilehon debatado tuhita ima kebebasan di bagasan Tuhani mangulahon akka ulaota alani amang do inang dang sumariak kita di ngulut tahun sumariat do debata di bagasan nguluta sotung mabiar ala widahami akalan sia godang sotung mabiar hita amang dohot inang molo disukun sahat tuhamateani ahamani dok unang majo Tuhan met do peyanak koko unang majo Tuhan marsikola do peyanak koko unang majo Tuhan ay sodong do penasohot akka anak koko tungise mamanarihoni dang sumariak kita amang dohot inang sian debata na manoppa ibana jaladakola manoppa alay manarihon taingot panopan parjului hari terakhir do ditoppa debata colma dung di parade debata sudi akan narikot di bagasan ngulu ni colma sianari parjolo 1 hari palimahon dung denggan sudi di ida debata di toppa ma colmai imago de tumiru rupana tudos tu pangalahona laho mengelola laho mangerajai laho memanage saluhut natinopani debata alani do amang dohot inang debata do marmudu-mudu natinopanai jalan apa toluhon ahado neng dohonon natuhita marhite turpukon debata na mga turhon sudi natinopana asa mardalan di bagasan
ruhut dohot aturan nabi nahenna. Taida naking takas di sini baen di ayat 20 sahat rodi 20 tuli hodo mabaen haholomon. Jadi tubuh maborngin di sima gumamang saluhut binatang harangan. Singa nabajar akan patungaor mangido si soroanna jala mangalului sian debata si panganon nasida. Bisar mata niari mangisurut manasida. Laho manggopang tu bagasan liang nasida. Ruar majol mait mopot ulaonna. Na pinuhutanna rasi rasa bot ari. Aturan di debatadoi. Dang aturan di colma. Bulan di borngin nai. Mata niari do di arian nai. Dang adong boy habis taran ni col malau merubahi. Dang adong hagogo ni col malau mengubahi. Alai de batado mangatur hone. Adong na mangula arian. Adong na mangula borngin naking. Cala taingot amang dohot inang. Jol mai pe diatur hon de batado di ay 20 tuli naking. Ruar majol mai tumopot ulaon na pinuhutan na rasi rasa bot ari. Alai dengan keserakahan dan juga dengan tidak menikmati pabahenan ni dibata di bagasan nguluna jalan naso terpikiri hita tarajumi hita sesungguhnya semua sudah diaturkan oleh Tuhan. Di lehon debata do arian asa mangula colma. Dungi di dok bot atri nai satu bot hari do. Ale sonari taida mamang do inang. Siang malam manusia bekerja dan bekerja hanya untuk memenuhi segala keinginannya bukan kebutuhannya. Begadang malam karejo dungi marsahit ma. Atong buhadoy ng padita nasib malami. Firman Tuhan mengajak kita amang do inang ingot maradi. Tuhat tape manop palangit dohot tanoon ono mari do lilingna. Alay maradian do ibana. Sedangkan mesin ipi mulu sadari mangulu ya segado. Lamma pamatang ta na manguluon na tinopan ni bata yang sudah sesungguhnya diaturkan oleh Tuhan. Ada batas kemampuan na adong do batas kemampuan ni pamatang taon dilehon tiki tu hita mulai sian managut sahat tu botari hita mangula akka ulauta asa marnida pabahena ni dibata tahalongak komma pabahena ni dibata marhite na mamuji ibana. Ido didok naking di ayat sadai amang dohot inang puji ma Jehovah ale tondikku. Puji ma Jehovah ale tondikku. Boha amang dohot inang. Tahanguluhon dope tahalongak kondope panopaon dohot pemeliharaan ni dibata di pamatang tahun dohot alam semesta nata inganion. Apakah kita merusak tubuh kita ini? Masih adakah kekaguman itu? Alai taida ma di bagasan partikian sonari torob col malupa marnida nabinahe ni debata di bagasan ngoluna lauso di boto mamuji debata disegai pamatangna. Songonap ni tinopan ni debata disegai pamatangna songon napuna ni debata edak kita napuna pamatang tao namang do inang debata do napunahon doho sudi akan natinopana di tonga-tonga ni portibion disegai colmai natinopan ni debata napuna ni debata marhide pamatangna marhite minuman keras, marhite narkoba, dohot akalan na asing, kehidupan bebas.
jalan manegai alam ciptaan Tuhan. Hurian itu hatta namar pungu di bagasan tikion. Di minggu ta sadarion huriata HKBP ima paubukon minggu tahun ima minggu ekologi Season of Creation, merayakan masa penciptaan. Kita akan na tinobus ni Kristus bertanggung jawab melestarikan lingkungan alam seluruh natinopani debata untuk mewariskan kepada keturunan kita. Alani yamang do inang moluta sigay, alam yang sudah rusak, alam yang sudah hancur, tunggu hama muse olo pino partai madok songon nani hati dako ni para pesalmenon haulion natinopani debata. Apakah mereka masih menyaksikan itu nantinya dengan kerusakan dan kehancuran alam? Banjir terjadi di mana-mana, longsor terjadi di mana-mana. Alani keserakahan ni colmai. Alani amang dohot inang, dohot mahita majagahon, kelestarian dohot haulion natinopani debata, ay sudido hita bertanggung jawab. Di lehon debata tanggung jawab sebagai gereja, sebagai komunitas masyarakat, dan secara pribadi. Tamulai mai sian dirita, tamulai mai sian hal namet-met alai cukup bermanfaat. Tapake mas sumber daya alam sehemat-hematnya. Hemat menggunakan air, termasuk dekan namanginang. Hemat memakai listrik, termasuk dengan hemat memakai bahan bakar fosil. Kemudian juga mengurangi penggunaan plastik yang sangat susah terurai jala membahen polusi sampah. Dungimu sehemat menggunakan kertas. Songonaking nang tabege di warta jemaat tah. Efisiensi penggunaan kertas. Marhite mengurangi pencetakan kertas. Ale marhite PDF mandon dikirim doho slide ta dibuat ima warta jemaat tai. Ale unang pola ganggu rohamunaka nama tua teh tong do bayenonna warta cetak. Aya dong duna subui apalagi dia kan nama tua teh. Ada ku boto-boto abi nang paditan ninda kan. Ada ku boto habi be mabukai. Ayo tebo do manio harotasi ninda. Adong do tapatupa. Di patupa huriatta. Alai terbatas manon dicetak. Songoninang amang doho inang tajamuton ma ima kesinambungan ni ekologi ekosistem. Jadi unang masuk dia teh amang do inang talangi uluki ya teh. Ya. Inge sudah dipangan colo makan. Uluk dipangan, bagudung dipangan, setabita mang do inang. Ya. Semua dimakan. Merusak ekosistem. Habis uluk Roma bagudung dia ka pertanian kan disegai mah imah suasuanan yakana bertani. Dungimu se amang dohot inang. Taida mah hutan ditebang semua. Terjadi banjir. Roma akah setabihita amang do inang binatang akah hewan-hewan yang dari hutan setabihita monyet bodat. Roma tu ladang niaka par ladang. Ya, dipasuda mah suasuanana jagungna dipasuda mah buah-buahan na dipasuda mah. Bahkan molo di sido jabuna molo ditakan di sida jabuna di sido ladang nakan baru tu debur nggak masuk monyet ya teh masuk tu debur alanya mereka melarikan diri karena tempatnya ekosistemnya sudah rusak. Songoninang amang dohot inang pencemaran udara ya buah hitam macam toni
polusi udara marhite-hite nanggo apala sakabona tasuan hau setiap tahun, dan menjaga sampah yang menjadi imanaking polusi air. Tahemat mah imana kanin yaka sampah ni rumah tangga dohot akka polusi imah sian limbah industri yang tidak memikirkan keselamatan yang ada di dalam air. Aka nati nopan di batana di bagasan aiki di bolokon tu laut limbai sigama akadek kina adong disi esongoni dokan dihitape ka songoni marhite pupuk kimia na julo ramolo dingot tamu amang do inang mulo lau hamu tu hauma adong bodar sautik adong godek ke disi sonari dang adong be habis alania kimia nama sude samar hite ya mang do inang tajaga tajamoton bica manguli hita parsidohot mahita majaga kelestarian alam ima dalatta mamuji maka holongi debata songon kurni ima ama nakingkan asa sude dohot pasangapon debata da kalau colma alai pidong namar tonga-tonga ni langit tipe akka hau akka aeki mamuji debata marhite suara ni pidong marhite desawan angin marhite suara ni akka aeki mamuji debata ima dalatta mamuji debata da kola colma alai sude na tinopani debata sabar hite-hite amang do inang naeng manian dengan segala tanggung jawab kita ima dalatta mamuji pasangat ibana songon para pesalmin naking puji ma Jehovah aleton deku bukan hanya dengan mulut pujilah Tuhan hai jiwaku dari hatinya dari hidupnya dia memuji Tuhan asal songonido nang dihita di bagasan tikion di parsaurat tadohot kor anugerah male choir ya ikut ambil bagian maka tidak dengan bahasa nih di bata marhite na patupa konser ya tadi amang ya konser dalat tadoi maka tidak konde bata di bagasan nguluta marhite edde puji-pujian jalaga bijabita na mangulu do hita parjolo dohot tu sudi nama nangihon edde puji-puji atai marsangap madebata dipasu-pasu tu hattama sakap ima konser anugerah male choir HKBP Menteng jala hita pe amang do inang dipasu-pasu tu hattama hita marsangap jala marmulia madebata marhite ulauta siganupari amin martangiang mahita moliate di pasahat rohanami tu adupanmu Tuhan di paluaso hami marlas ni roha di bagasan tikion jala di paluaso hatam marsaringar di tonga-tonga nami panidangion ni par pesalmen paingoton hami Tuhan disudi akan natinopami termasuk hami colma natinopam jala napunam do hami Tuhan dilehoko tanggung jawab Tuhami lahu memelihara melestarikan memenet sudi akan natinopami jala dilehoko do Tuhami halubian sian saluhut akan natinopai asa disima tanggung jawab nami songon jolma na dicipta hoko serupa dan segambar dengan Allah di bar hite-hite Tuhan tugas dot mandati sahat Tuhami di bagasan tikion unang gabe dohot hami merusak alam paling tidak kami Tuhan dang terlibat di bagasan na jala molotung boy gabe dohot hami mas suarahon paingoton akka dongan nami akka jolma na di bagasan akka hamokuson menebang sudi akka hau merusak kelestarian alam ekosistem paingoton nasida sudi na inatinopamdo jala milik ni debata doi molo dito paho pe portibion itu adalah rumah kami bersama tempat kami berdiam doho sudi akka natinopami Tuhan asa di bumi on hami sebagai rumah kami bersama boy hami mamuji-muji pasangap guarmu na badiay marhite akka ulaon nami siganupari dohot akka ragam pabayanan nami Tuhan Jehovah debata ama nami pasu-pasu ma ima sudi akka ulaon na sinakapan ni Huriam di bagasan saminggon tarlumobi jaka ruas ni Huriam
na di bagasan parsahiton, dirawat di rumah sakit, dirawat di tongani bagas nabe. Nyonya Tamba boru na 70, Nyonya Panjaitan Sondang boru si Tompul, ha pangaribuan, Hendrik Parsaulian Siregar, Antoni Martin si Majuntak, Sahat Jatua Daenggolan, Nyonya Sitorus boru si Nambela, Nyonya Togar Orop boru si Ahaan, Nicholas Sirait, Simbolon, Nyonya Sindaga boru Simbolon, Situa Bungaran Siregar, Rumintang boru Huta Soit, Reynol Huta Barat, Nyonya Sinaga boru si Hombing, Rustioria boru si Tanggang, Nyonya Tambunan boru Huta Gaul, KM si Hombing, Nyonya Silalahi boru Samosir, Kalista si Hombing, Nyonya Pendeta Hasugian boru Saragi, Renhat Silitonga, Nyonya Pasaribu boru si Tungkir, Pantun Huta Barat, Josia Manurung, Mutiara boru Manulang, Nyonya Huta Barat boru Raja Guguk, Benny Marpaung, Balojong Pangaribuan, Mangantar Tambunan, Situa SP Huta Soit, Las Maria boru Pancaitan, Situa Bistok Huta Uruk, TP si Majuntak, Ferdinand si Tanggang, Nyonya Sintua Nenggolan boru si Jabat, Nyonya Baster Manurung boru Aruan, Nyonya Batubara boru Purba, Robert Nenggolan, doho sudia karuas ni Huriam, nasotar surat guarna di warta jemaat nami, jalana subuh hugari hamis sada-sada, homa Tuhan, na mangalehon di nasida pakirimon na mangulu, boy nasida makamonakon saluhut, ima parukilon nasida, na di bagasan parsahitoni, cala pasu-pasu segala usaha na pinatupan ni keluarga, mangalehon perawatan, pengobatan, pemulihan, tu nasida Tuhan, asa pulih jala hipas nasida, boy nasida muse mangula akka ulaon na, marsaur hami di tonga-tonga ni huriami, lasongoni Tuhan, di parjupangan nami di bagasan tikyon, marhite parsauran parminggon nami, dinarap marminggu hami, rap dohot ima anugerah mel choir na Rosian HKBP Menteng, pasu-pasu parsauran nami, pasu-pasu ede pujian nang pinatugehon nasida, dohap sakap nasida saluhut na, homa mamasu-masu, marture di bagasan lomoni roham, Tuhan debata manami, tuho mau pasat sudi akka ruas ni huriam, sian namet mes sahatu nama godang, di sudi akka ulaonna, pergumulanna, pakirimonna, homa Tuhan na madongani mangurupi, mama na masu-masu nasida, tarpuji magwarmu, alaniasi dohot denggan ni basam, mga sahon guar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, martangya kami tuho. Amin. Tapuji Tuhata, marhite narap hita, maredes yan bukede 774, ayat sada sa rodi ayat 4, laus tapasahat mapilian paduahon.
hani di bata tu portibion na tinopanai marhite hatana dang lomorohana sega jala siap portibion ala pangalahon ni colma manusia dilehon do anak na nasasadai gabe mate di hau pinar silang laho pada mehon saluhut dosata jala hehe ibana sian akan amate asa dapotan ngulu na baru hita saluhut nang macakon ibana dang marnaloja ibana pay baruhon portibi nang tinoppa dohot ni asian nai marhite todina natarjo dohamu dohot au gabe parbarita nauli tunasa na tinoppa Ison dohami halai Tuhan, suruh mahami. bahen masadok hadaulaton ulaon dohot ngulum gabe pasu-pasu tu portibion parbadiai magowarna marhite holong di roha dohot hasatianmu tunasa na tinoppa de bata amanami na di Banua Gijang podo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan dohot nasa uli basa na moli utus upasat hami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho saya jalo mega be uap na khusus di jolom pasu-pasu mejala ramoti asa huparhaseak kami pilihanon pati buloh na rajaunmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami asalam girgir hami madok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Saut molomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sada
pandarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa nidongan namar dosa tuhami. Punak kami togihon tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala dipasaurhon ma damena todim. Amin. Selamat hari Minggu. Debata tunggongan torohaku molahu bereng natinok pami saluhut bintang hilap dohot rongku maka tindakon hasang apon mi marende mamuji ho ode Bapa sangat doh marende Tuhan mamuji ho ode Bapa sangat doh.
Molohu hengot pagani holongku Marhite Jesus lakasi langit Anak sasat dami ode bata